Pada zaman dahulu, di kampung Batu-Batu, negeri di bawah bayi, tinggal sepasang suami istri yang sangat daif. Mereka mendiami sebuah pondok usang yang terasing dari kawasan pertempatan lain. Suami bernama Ian dan istrinya Idam. Ian tiada pekerjaan tetap. Dia hanya menggait ikan dan menjual hasil tangkapannya di pasar. Suatu hari, seperti kebiasaannya, Ian ingin ke hulu sungai untuk menggail ikan. Sayang, abang ingin pergi dahulu. Baik bang, hati-hati di jalan. Semoga rezekiku baik pada hari ini, agar kami dapat menikmati hidangan yang enak pada hari ini. Kejap lagi abang akan balik. Bagus aku pergi memasak nasi dahulu. Lama ini saja yang tinggal. Boleh lagi kami membeli nasi. Syukurlah, ada juga yang cukup ini. Ina. Apa Udin? Kamu mau dengar satu pantun kah? Ya Udin. Burung merpati terbang tinggi, hinggap sebentar di atas pagar. Nampak di sana wanita megah, apa di tangan jangan disabar. Udin, 30% Udin. Boleh diam goreng Udin. Kalau begitu, jangan nanti. Mari bergegas. Ini pulang kudus. Aduh, woi! Apa kau memandang-mandang? Kau pun mau terkena juga kah? Dasar pengemis pencuri. Apalah yang hendak dimakan ini? Oh Ian, mau kemana kau nih? Dengan kel buruk pula tuh. Seperti biasa Joy, mau pergi mencari rezeki. Nah, baik-baiklah. Jangan pula kau balik dengan tangan kosong. Di tepi sungai matahari bersinar, kail terhulur sabar menanti ikan. Air beriak, kail bergetar, tanda pancingan hasil menjelma. Ini pasti ikan yang besar. Dapatlah aku menikmati hidangan yang enak pada hari ini. Tolong! Dari manakah suara itu datang? Tolong saya Tuan. Adakah kamu yang meminta pertolongan, ikan kaloi? Tolong lepaskan saya Tuan. Tidak. Jika saya pulang dengan tangan kosong, kesian dengan orang rumah saya. Begini Tuan, jika Tuan lepaskan saya akan menunaikan permintaan Tuan. Kembalilah dan perhatikanlah rumah Tuan hamba.
tapi Ian, mana ikan? Takkan lah pulang dengan tangan kosong. Alah, engkau pun tak laku dengan ikan. Kiranya begitulah, Joy. Benarkah ini rumahku? Benarkah apa yang dikatakan oleh si Kaloy? Abang sudah balik rupanya. Ini rumah siapa? Abang rasa inilah rumah kita. Mungkin Rumah kita? Saya ngerasa mungkin inilah rumah kita. Sebab tiada lagi rumah lain selain rumah kita di hujung kampung ini. Betul kan, Bang? Wah, keajaiban apakah ini? Bagaimana ini berlaku? begini. Tadi abang mengelikan. Abang dapat ikan Kaloy. Dan ikan itu pun bercakap, meminta untuk dilepaskan. Abang pun melepaskan. Selepas itu, ikan itu berjanji akan menunaikan apa permintaan abang. Dan ikan itu menyuruh abang pulang. Dan inilah yang terjadi. Wah. Wah. Abang, rumah kita sudah kelihatan besar dan mewah. Tapi ada yang kurang. Nampaknya kita perlu meminta sesuatu lagi dari si Kaloy. Abang, pergilah minta dengan si Kaloy lagi. Suruh dia kurniakan kita kekayaan pula. Kain batik berwarna biru, kita berharta, orang hormat selalu. Lagipun Bang, kalau kita berharta, kita tidak akan lagi diburuk-burukkan oleh penduduk kampung. Baiklah, abang akan coba bertanya kepada si Kaloy dahulu. Pelit betul si Ian nih. Pergi balik ke sungai. Pasti ada sesuatu yang menarik. Kaloy! Oh, Kaloy! Di manakah engkau, Kaloy? Kaloy! Oh, Kaloy! Iya, Tuan. Akhirnya muncul juga engkau, Kaloy. Kaloy! Tidak perlu engkau berkata apa-apa. Aku tahu kemahuanmu. Pulanglah dan lihatlah apa yang berlaku. Ian dan ikan bercakap. Apa yang mereka bincangkan? Baik, aku pergi melihat si Ian. Wah. Apakah ini? Bukankah ini? Ini emas. Ini emas, Zeng. Kita kaya, Zeng. Wah. Oh, begitu pula kejadiannya. Berita ini patut aku ceritakan kepada penduduk kampung. Mandol, Atol, kemari. Aku ada berita yang kamu boleh sampaikan. Mari. Di tepi sungai memanggil-manggil, mencari Kaloy tak pernah ragu. Muncullah si ikan penuh misteri, rahasia terungkap telah pun tahu. Ujoy sembunyi di dalam
Rumah baru, harta terhidang, emas bersinar, hati tak tenang. Idang ceria bunyi di meja, kegembiraan datang tiada terduga. Ia tergesa melihat harta, cinta dan tawa bersatu bahagia. Ujoi di sudut iri bertanya, apa rahsia mereka punyai? Kisah baru mula terjalin di kampung kecil tempat berkarya. Minta duit, minta duit. Abang minta bang. Minta duit lama. Hamba tidak makan. Yang tak dijual. Minta satu. Balik. Hei, kamu berdoa. Daripada kamu minta kepada orang di sini, lebih baik kamu minta daripada si Idang dan si Ian. Iya, ada apa di sana? Dengar kabar, mereka telah menjadi kaya. Udang galak di ujung kali. Berenang jauh di Terampaya. Apa ditunggu? Udin kemari ke rumah Idang. Kita mau minta. Ayam berkokok di waktu pagi, terbang rendah ke dalam paya. Duit-duit Udin berbunyi, tiba masanya kita berpesta raya. Maafkan hamba, Tuan yang budiman. Dalam kesusahan hamba memohon. Sedikit bantuan, sedikit hamparan. Hati ini berharap kasih Tuan menyentuh. Wahai si jelita penyejuk hatiku, hamba merayu sudi kiranya Tuan menghulurkan sedikit harta kepada hamba berdua yang daif ini. Hamba yang lemah ini merendahkan diri, memohon sedikit kebaikan daripada Tuan. Sudah lama hamba berdua tidak makan. Usah risau hamba yang lemah, ingin membantu semoga berkat. 1 sen pun akan hamba serah. Semoga hidupmu kembali selamat. Bang. Sepertinya Sayang pernah melihat mereka berdua. Oh, mereka berdua lah yang mencuri duit Idang hari itu. Hah? Apakah benar kalian berdua? Tuan, hamba kini sedar akan kesilapan. Hamba akan bertaubat dan berusaha untuk ubah nasib. Bermula pada hari ini, hamba akan menempuh jalan yang benar. Percayalah Tuan, hamba berjanji. Benar Tuan, dari tindakan ini hidup hamba jadi kelam. Kini hamba sadar bahwa tiada jalan mudah. Hamba sungguh menyesal karena telah mencuri harta yang bukan hak milik hamba. Di dalam jiwa ini rasa bersalah terus pun membara. Maafkan kami Tuan. Tidak guna kamu berdua merintih di hadapan kami. Udahlah pengemis busuk, menjijikkan pandangan. Sudah bang, mari kita masuk. Kapal layar berlayar jauh, awan mendung melindungi cahaya. Ayuh Ina, kita beranjak cepat, di tempat lain rezeki menanti kita. Sudahlah Ina, marilah kita pulang. Ya, marilah. Kini lenyaplah riak muka mereka. Kini baru mereka tahu untuk melihat harta. Abang, bila dipikirkan balik, ada sesuatu lagi yang kurang. Kita sudah kaya, banyak harta, tapi kenapa pula? bagaimana kalau kita menjadi raja? Apa? Menjadi raja?
Abang tidak mau. Abang fikir hidup kita sudah cukup mewah, Idang. Apalah abang ni? Kalau kita menjadi raja, semua penduduk akan hormat kita. Pergilah bang, jumpa si ikan kaloi, penuhi permintaan Idang ini. Bersama kita jadi berkuasa, saya si ratu, abang si raja. Bukan setakat mencari tahta, menjaga rakyat dengan bahagia. Baiklah, permintaan sayang akan abang tunaikan. Tak perlu Tuan hamba ucapkan hasrat. Hamba mengerti apa yang tersirat. Kembalilah pulang, lihatlah keadaan. Apa yang berlaku pasti terjelas. Kali ini, aku yakin dia pasti meminta sesuatu yang luar biasa. Kaloi! Oh, Kaloi! Siapakah Tuan hamba? Apakah yang Tuan hamba inginkan? Kau tidak perlu tahu siapa aku. Yang aku mau seluruh tanah ini menjadi milikku. Dan aku mau matahari hanya menyinari tanamanku saja. Dan aku juga mau 10 wanita tercantik di dunia ini untuk menjadi istriku. Adakah Tuan hamba sudah gila? Semua kehendak Tuan hamba sama sekali tidak masuk akal. Sikap Tuan hamba sangat sombong dan bongkar. Baliklah Tuan hamba. Ikan tidak guna. Berani kau bersuara menuduh diriku sebagai yang bongkak? Akulah budiman, penuh budi dan cara. Di sini tersemat, tiada terhak. Istri cantik permata berharga, kehadirannya tenang di jiwa. Tutur kata manis menyapa, hidup bahagia tidak terkata. Perjalanan ini sungguh mencabar tenaga. Penat aku jadinya. Tapi kenapa mukaku berasa panas ya? Ada air di sini. Cuci muka dulu lah. Apa terjadi dengan mukaku ini? Benarkah aku akan menjadi seorang raja selepas ini? Abang. Lihatlah saya. Cantik tak saya? Wah, sayang. Cantiknya istri abang. Tak usahlah memanggil dengan sayang lagi. Kita kan sudah menjadi raja. Panggil saja Adinda. Baiklah, Adindaku yang teramat mulia. Di negeri ini, pemerintah angkuh bertakhta. Tamakkan harta, tiada balas dan sepadan. Cukai ditingkat, rakyat terhimpit rasa. Hidup dalam keresahan, menanggung deritaan. Peringkat dan kedudukan dijunjung tinggi tiada. Rakyat menderita, ditinggal dalam kegelapan. Hati yang kering, tiada rasa peduli.
Demi kekayaan, mereka diabaikan harapan. Dari pagi hingga senja, penuh menipis, bekerja keras. Tapi hasil semakin tipis. Cukai yang melambung merobek jiwa. Rakyat merintih dicela duka nestapa. Oh, bila sinar datang menerangi hati, pemerintah yang sombong moga insaf kembali. Rakyat berhak hidup dalam aman dan sejahtera. Hapuskan bebanan, bawa kasih dalam memilih. Benar, saya sokong kata-kata Atul dan Mandol tadi. Masalah ini perlu diatasi dengan serta-merta. Benar kata-kata sahabat. Bukankah kita rakyat yang teraniaya? Cukai melambung, rakyat merintih, tapi mereka tetap berpesta. Apakah kita harus tunduk atau bangkit berjuang? Sahabat, marilah kita bersatu untuk menentang kezaliman ini. Ayo, kita bukan boneka untuk dipermainkan sewenangnya. Dengan suara kita, kita tuntut hak kita. Tidak lagi penindasan, tidak lagi derita. Kami maukan keadilan! Kami maukan keadilan! Mana keadilan kami? Mana keadilan kami? Wahai rakyatku, apakah gerangan yang berlaku ini? Begini tuanku, kami penduduk kampung Batu-Batu sangatlah tidak berpuas hati dengan pemerintahan tuanku. Bunga mawar layu di taman, hujan mencurah tak reda lagi, kenaikan cukai budi tak terbalas. Adakah kami ini hanya hamba abadi? Bertenang rakyatku, bertenang. Tindakan beta untuk meningkatkan bayaran cukai sememangnya bersebab. Ini semua untuk kebaikan kalian semua. Kain sutera di tepi titi, indah terhampar menarik perhatian. Benarkah ini demi kebaikan kami? Atau sekadar menindas harapan? Wahai rakyatku yang berduka, dengarlah titah beta. Janganlah terus meluahkan kemarahan. Beta memahami kesukaranmu. Bersabarlah sejenak. Ada baiknya jika kita selesaikan masalah ini esok hari. Memandangkan matahari bakal tenggelam sebentar lagi. Baiklah tuanku, cadangan tuanku akan kami dengarkan. Pada keesokan hari, kami datang ke sini lagi untuk mendapatkan jawaban dari tuanku. Mari semua, kita pulang. Tuanku, hamba merasa tidak puas hati dengan tindakan penduduk kampung. Mereka berani memberontak atas pemerintahan kita, seolah-olah tiada langsung kebaikan yang telah kita curahkan. Permaisuri, beta faham kegelisahanmu. Segala kebaikan dan kebajikan yang telah kita lakukan kini dilupakan. Namun, kita harus bertenang. Ada perkara yang perlu kita teliti semula. Sekarang Kakanda sudah menjadi raja, Adinda pula menjadi permaisuri. Adinda rasa ada lagi yang kita perlu minta dengan si ikan kaloi itu. Adakah Adinda ingin menjadi raja pula? Tidak, Adinda ingin menjadi Tuhan. Dengan itu, Adinda sendiri akan berkuasa di seluruh alam ini. Apa? Adinda sudah gila kah? Pergilah Kakanda, menaikkan permintaan Adinda ini. Tidak, Kanda tidak mau berjumpa dengan ikan kalau itu. Kanda takut ikan kalau itu akan marah. Jikalau Kakanda tidak ingin pergi, biar Adinda saja yang pergi.
Kaloy! Oh, Kaloy! Kaloy! Di mana engkau, Kaloy? Wahai ikan Kaloy, ini bukan permintaan hamba, tapi ini permintaan istri hamba. Istri hamba, dia mau menjadi Tuhan. Ah, istri Tuan hamba itu sangat tamak. Tidak cukup dengan apa yang ada. Sekarang pulanglah Tuan hamba. Tidak usah datang ke sini lagi. Pergilah Tuan hamba, pergi. Kaloy! Mana rumahku yang besar? Wahai tuanku, keluar kau dari sana. Jangan disimpan janji semalam. Marilah kita selesaikannya agar kita selesai dengan salam. Hei Oma, lihatlah kini, raja dan permaisuri sungguh berubah. Pakaian lusuh tiada lagi, hilang sudah kemewahan yang gagah. Istana megah tiada di mata, berganti pondok usang terbiar. Kekayaan hilang entah kemana, semuanya lenyap dalam sekelip pandang. Benar katamu Kati, sungguh terasa. Perubahan ini memang nyata. Kekayaan itu telah tiada. Kita saksikan semua ini ada. Apa yang terjadi pada istanamu, tuanku? Rakyat di sini memohon penjelasan daripada tuanku. Oh, inilah balasanmu, dasar tamak, sombong, bongkak dalam urusan pentadbiran negara. Berani-berani saja engkau berasa megah menindas yang lemah. Namun kini kau terima balasan yang setimpal. Sungguh puas hati ini karena keadilan telah tiba untuk menghukum segala perbuatanmu yang kejam. Sudah semua, biarkan mereka. Mari kita pulang. Mari. Seperti yang kita tahu, rumusan daripada cerita istri yang tamak ini yaitu pada zaman dahulu di kampung Batu-Batu, negeri di bawah Bayu, terdapat sepasang suami istri yang sangat daif yaitu Ian dan Idang. Mereka tinggal di sebuah pondok yang usang. Ian tidak mempunyai pekerjaan tetap, dia hanya mengail ikan dan menjualnya di pasar. Suatu hari, Ian pergi mengail dengan harapan mendapat hasil yang baik. Sementara menunggu kepulangan Ian, Idang menyadari bekalan beras di rumah tidak mencukupi. Dengan hanya 30 sen yang ada, Idang pergi ke pasar untuk membeli beras. Namun, dia menjadi mangsa pencurian oleh dua pengemis, yaitu Udin dan Ina, yang merampas duitnya dan melarikan diri. Idang berasa gelisah dan putus harapan. Di sungai, Ian menjumpai seekor ikan kaloy yang boleh bercakap. Ikan itu meminta untuk dilepaskan dan berjanji akan memenuhi permintaan Ian. Meskipun ragu, Ian akhirnya melepaskan ikan kaloy itu dan pulang ke rumah dengan tangan yang kosong. Namun, dia terkejut apabila mendapati pondok mereka telah berubah menjadi sebuah rumah yang mewah. Idang gembira dan percaya ini adalah hasil daripada ikan kaloy itu. Idang yang tidak puas hati dengan keadaan itu meminta Ian untuk pergi berjumpa ikan kaloy lagi untuk meminta kekayaan. Ian setuju dan pergi ke sungai, di mana ikan kaloy itu memenuhi permintaannya. Selepas itu, mereka menjadi kaya dan dihormati oleh penduduk kampung. Namun, Idang masih tamak dan menginginkan kuasa. Dia meminta Ian untuk meminta ikan kaloy supaya mereka menjadi raja dan permaisuri. Ian walaupun ragu,
ia tetap memenuhi permintaan Idang. Tetapi setelah Ian meminta kepada ikan kaloi itu, ikan itu menolak dan mengingatkan tentang sifat tamak Idang. Ketika Ian pulang, dia mendapati rumah mewah mereka telah hilang dan kembali menjadi pondok usang. Rakyat yang sebelum ini gembira dengan pemerintahan mereka, kini berasa terbeban dengan cukai yang tinggi apabila keadaan bertambah buruk dan rakyat mula memberontak. Kisah ini berakhir dengan Ian dan Idang yang menyesali sikap tamak mereka. Menyadari bahwa mereka telah kehilangan semua yang mereka miliki, termasuk kebahagiaan, mereka belajar bahwa kekayaan dan kuasa tidak menjamin kebahagiaan dan kesederhanaan adalah lebih berharga. Dari sini kita dapat lihat bahwa cerita ini memaparkan nilai-nilai murni yang boleh diterapkan oleh penonton sebagai pengajaran dalam kehidupan. Contohnya, bersyukur atas segala pemberian yang telah diberikan. Jangan bersifat tamak, angkuh, dan sombong, karena ianya akan menyebabkan diri semakin tidak dihormati dan disenangi orang lain. Akhir sekali, cerita ini juga boleh menjadi hiburan di masa senggang. Watak-watak yang ditampilkan memainkan perwatakan yang banyak ragamnya, sehingga boleh memberikan kesan kecintaan kepada penonton. Sekian itu saja, terima kasih.